Deh, nio bali bana, ha, deh, mandeh. Pitih ndak ado, lah ado deh, laki ndak lah bakureh deh. Deh, ya Allah, rancak lai ko. Deh, baa caro deh mambali ka? Laki pakak kan dapek. Karajo idak. Deh, rancak deh kan. Deh, baa caro ka, deh nak bali baju, deh, laki ndak lah bakureh. Iyo. Iyo, wak bau nah, mangakek-kek lah. Ayo, bali. Kok ado bali lah? Hah? Apo ado bali lah? Ciko, Den. Paralu tadi deh. Ciko. Ndak usah. Ndak usah. Iyo. Jaleh pitih dak ado. Pitih den. Iko se dak marokok den lah. Tu, usah tu den. Jan bali-bali je lai. Taragak den lah. Idak. Iyo. Aja ko iyo. Ih, payo ka balakang tu, gosok gigi ya, jago lalok, amuah baun karajo indak. Jaleh ko pitih dak ado, iko lah baun. Dek mangecek dah lai. Iko lah baun utang ka urang. Kopi ko bali baun utang ka urang. Eh, andeh. Payo pulang tu. Eh, andeh, iko bana dah. Eh, jangan ngomel ya. Eh, andeh. Ah, kau boleh kau. Eh, andeh, iko nah bini ko. Eh, andeh, iko nah dapek bini ko. Marokok se. Bautang ka kadai. Inyo bagai inyo bali-bali. Wah! Kuda ko lah mangecek saketek. Bagai se ko bali-bali, ngalih wak dak bapitih-pitih ini doh. Ado dah lai ngecek tu dah, nan pandai bakureh indak deh. Caliak lah, ha. Eh, andeh. Keko dapek bini, dah talok deh tu. Ndak talok cari bini yang lain. Den ndak lah nak babini juo deh. Mak, Mak samba, dak ado babuek samba doh, Mak. Jua deh ka makan. Ayo dah lah, mangecek se udah nan pandai ngah. Kau makan lah bareh tu, bakureh indak doh. Kau lantar lah bareh tu, masuak lah sakucuang tu ah. Eh, andeh. Tu manga si kau jak tadi. Eh, rancak lah baju ni nan caliak ni. Astagfirullah, jaleh pitih dak ado, dak ado doh. Eh, pai lah bakureh udah kalua lah. Ih, keko bana aku dapek kan lah bini kan. Eh, cari bini baru. Cari lah bini baru. Kalua lai. Dia ndak lah nio juo deh. Pai lah. Wik, maju. Majulah, mangalon di balakang. Udahlah maju, kuah. Tolong den lah. Urang luar siko nak maju je surang tu. Eh, bodoh bana mengah. Maju kami lagi. Matilah. Mati yang kan. Maju je lah. Ma ka den cari pitih ko, ma karajo dapek ko. Weh. Aja duduak lah sini. Caro deh mandapek deh dah. Di 100 lah. Jak tarompa lah. Minjem paja lu. Ah, paja kah? Mangang. Weh, mangang tu. Nampak pitih ka saruang, nampak, Diang. Weh, rambuik ang lah dia lah, gocok balang rimau, nampak deh, mah. Mintak dek ang, Diang. Weh, baru jawek ang kah? Eh, kagak ang ah. Ndai santai lah gaya ampek. Ni samain ang, gaduah ang ah. Weh, mangang situ tu. Hah? Dak ado doh. Ai, dapek dek ang tu. Tu ai, dek, kok dapek nak, dek tu ado, Diang. Dapek pitih ang yo? Yo. Dapek pitih ang jatuah tu. Ai, bara pitih ang jatuah? Bulu rengko lu dak kana ni deh. Dak kana den dah. Bara pitih ang jatuah? Weh, pitih dapek juo lu. Ah, ciri-ciri pitih ang. Itu pitih ang. Yo, ah, ciri-ciri pitih ang. Di gambar tangah-tangah ado urang situ nah. Eh, pitih juo lah. Tu baru pitih ang cak lah. Tu pitih ang jatuah. Eh, ko lah kasalah ampak den ngah. Ah, cubo lo ndak, Diang. Ah, iyolah. Aduh, ndak, Diang. Langkah den, belo langkah den siko. Cubo taragak, Diang. Ayo, kengkek mangan ampak dempek. Oke, baju den diang. Lah, ni cek juang lah. Awak ka cakak dulu, awak buek paraturan lah. Apo paraturan eh? Ndak buliah suak rambuik den dah. Ndak buliah rabah-rabah dah. Lah. Kumis rabah maha den. Nah, ang bakak lah langkah tu lah. Ni main rompa den kah? Eh, bencong lah main rompa, ha? Dah lah, duduk di rumah, eh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yo, salam. Sia tu? Oi, ang tu. Iyo, lah biaso lah. Eh, masuak lah tu, rumah den barasiah lah, cak yo. Dari ma tu? Dari rumah. Lah masak, Dek? Badan ka masak dek atu, dek atu. Karajo se nyo indak dek atu, dek a ka nyo agiah den pitih pambali samba. Tu bareh nan dari Geler tu ado 2 bulan talatak, dak ado masak-masak dek. Saliter-saliter kaciak den batanak nyo. Ndak tahu dek kau lah. Manga kau? Laki den. Manga laki kau? Kami duo. Tu limo nah. Iyo, Pak. Duo. Dia tu bara ikhlas kau dimadu. Ndak ado lah ikhlas dimadu dia tu. Laki den iyo lah kau, pitih magiah samba se ndak nyo agiah, anak babini duo lah nyo kau jago lalok se mare-mare, angok pun cirik tan. Woi! Bakuncian kau baduo, laki kau bacakak sinan ciek surang, ha? Ciek sia? Ih, kau mati laki kau ciek surang sinan beko, ah. Yo bana kau ga muncuang ko kadang ndak dapek diagak lah, ko ciek labiah iyolah. Iyo lah sabana ga. Iyo, laki kau bacakak di sinan, ah. Ayo, kau iyo cakak, nak cari lah tu lah, iyo lah. Iyo. Bawa kami situ lah, dapek lah. Ondeh, laki kau bacakak, capek lah, capek tu laki kau, ah. Oi, laki kalian bacakak tu, ah, deh. Ai, udah! Mama bacakak! Iya, dah aku kaja. Mati ang, den bunuah ang. Bela den. Bela den. Bela den. Laki bini bacakak. Uda, manga Uda bacakak, malu den dek urang kampuang, jan buek malu iduik den sen. Lai jaleh dek kau, den mambacakak pitih, den tibo di rumah ko berang-berang ka den dapek pitih. Kini den mancakak pitih leleh dek kau. Pitih bara Uda cakak-cakak tu? Wah, pitih 100 dah. Wah, cukuik pitih tu. Eh, kok pitih banyak. Oh, Uda bacakakan. Nak, lain pambacakakan cewek lo, Uda. Tu? Bacakakan pitih. 100. Dapek di paja tu ah. Di paja tu. Siap tak pulang lah. Ambiak tak pulang. Deh. Ha, ha, mari lah, mari lah. Bosan. Deh, tak awak sama duo deh. Ini kau nak babini, kau nak babini. Iyo, biarlah nak babini. Woi, lamo naik. Itu hati kalian kok ka manga kalian hidup nak usah. Dah sayang ratu. Mangarang nah. Baik juo ka den bali rokok. Ang dek main boya di rumah. Pitih, pitih den. Ang bagi dah tadi tu. Duo paja tu deh. Pilih bini ang. Pitih deh, pitih den, nak lawak lah, ah. Jadi mah rokok diang lai gagah. Weh, pitih, pitih den. Malu kok pitih ang diang lah. Bareng carut diang lai gagah. Weh, maliang lah. Dah bampok lah. Dah judi. Bayar. Sah. Tingga bini ak dulu lah. Ndak, Yang. Alah lah. Alah lah lu. Cabiak, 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 cabiak. Masuk dapek. Ndak, ndak. Tapi, sarai. Indak, taliak video pas dapek tu, di bawah. Elok, elok, elok. Pilih bini ang. Pitih deh, pitih den, nak lawak lah, ah. Jadi mah rokok diang lai gagah. Weh, pitih, pitih den. Malu kok pitih ang diang lah. Tapi dapek di den. Iyo, sorry, Pak. Deh. Alah, ondeh laki kau bacakak tu, ah. Jadi laki kau bacakak. Weh, pipik, Mang, pipik. Kau kaja lah nak bari, eh, dah. Kau peraturan cakak lu lah. Gadeh, jan rasuk rambuik den.